Lawv, hnub no yog ib hnub os es tav su os, kuv yuav los khaws txhuv es kuv yuav los ua ib qho mov los khaws ib qho txhuv es tsam ib pliag mov tsis txaus noj. Hnub no kuv tus me tub mus kawm ntawv os, ces kuv tus thaub ho mus ua zog tsaws pob kws, ces kuv hais tias los khaws ib qho txhuv ib pliag ho ua ib qho me me kom txaus noj no. Hnub no pos pos huab thiab los nag xuj xuav mus tsis tau qhov twg li thiab os. Txhuv nws kuj tsis tshua muaj ntxib txhu thiab tab sis mas lam khaws khaws tsam tsis ho muaj quav nas tej no es thiaj li xav noj. Ces yuav los mus ua txhuv na, ua mov na, ua lauj kaub fais os. Los mus ua lub lauj kaub fais ntxuav kaus huv rau. Twb es tav su cas nruab hnub nrig os, lawv cas hauv tsev mas tseem tsau tsau thiab. Ces muab ntxuav tsuag tsuag ces yuav los ua ib qho, tsis ua ntau, ua ntau ntau ces ib pliag ces tsaus ntuj ces tseem yuav ua ces zoo li yus noj mov txias tas li yom. Ces ua me me ua tas noj es mam ua dua. Ces kuv coj mus zawv no na, coj mus zawv. Tais diav twb tsis tau ntxuav, ua hauj lwm tag mam los ntxuav tais diav. Ces kuv muab zawv tsuag tsuag li no, ces kuv mam rau ib qho dej los hauv, ces kuv mam coj mus muab daim khaub hlab liab liab tim no na so hauv qab kom nws txhob ntub ntub dej no, nws fais thiaj tsis tshob. Hauv tsev mas tsaus kawg tab sis koj tawm kiag nraum zoov no nws kuj pom pom kev thiab. Ces yuav ntsia fais os. Ntsia fais yuav nias lub liab liab ntawd mam muab lub hau coj los vov los coj mus saib tias ab tsam ib muag mov tsis txaus noj puas tshuav kub mov ne los yog kuv ua tsawg zog ne. Kuv ho los mus saib mov tseem tshuav thiab. Ces kuv tias ces tab tom txaus noj. Peb muaj plaub leeg xwb ces kuv tus me nyuam mus kawm ntawv ces tshuav niam pog thiab tshuav kuv nyob tsev. Ces kuv los muab qhov zaub no txhem os. Cov zaub no yog no hmab tsw qij na, ces kuv yuav los muab txhem, muab qhov nqaij no rau tuj yees khov khov lawm coj los mus tsau dej los, coj mus tsau dej kom nws muag zog. Kuv thiaj mam los muab qhov nqaij lawm txhoov. Nqaij nyob tuj yees ces nws khov khov, yog koj muab cia los tej qho tsis khov ces nqaij tsw tsw thiab os. Ces kuv los muab qhov zaub hmab tsw qij no txhem rau. Ua lawv nyob tsis pom qab ua dab tsi noj li os, qhov twg los yuav li yuav, cog tsis tau ib qho tsis muaj teb cog li os. Ces kuv muab tshem tsuag tsuag no coj los, yuav coj los mus tsaug na. Lub sij hawm no mas ntuj qhuav qhawv na, tsis pom qab mus nrhiav noj qhov twg li os lawm. Yog tsis mus ua zog ces nyob hauv tsev, yog yus ua teb tag ces yus nyob hauv tsev xwb os. Yog tias lawv muaj zog ua ces yus kuj mus ua zog thiab. Ces los muab qhov zaub no tsaug. Peb chaw ntxuav tais diav ces nws zoo li no os. Zoo li koj zaum hauv ces zoo li zaum khooj ywb ntxuav tais diav. Tsom tsis tau los nej saib kiag li, tsom nram qab los nej saib xwb os lawm. Ces yuav los muab qhov nqaij no ntxuav huv ces yuav los muab txhoov li na. Kuv lub laug cam no yeej huv huv os lawm. Puag ta kuv qhuav muab txhoov ib qho zaub, tag kis no kuv muab txhoov ib qho zaub npo kib. Yog kuv muab kuv qhov nqaij rau nab kheem no khov khov no coj los hlais ib vuag vuag no ces kuv muab coj los txhoov na, kuv tsis txhoov mos mos thiab. Kuv txhoov kom txhib txawv ces kuv yuav coj los kib nrog kuv qhov hmab tsw qij ntawd noj na. Lawv peb nyob toj siab ces peb lam nrhiav lam noj li no tiag. Yus tsis muaj hauj lwm zoo ua ces yus yuav tsis tau ib pluag qab noj, ces yus noj li no los twb qab qab rau yus na. Qhov nqaij no mus yuav nram tab laj los khiv kawg thiab os. Nyob los tau caum sa caum npam thiab os. Zaum no nqaij ib lus 200 thiab os, nqaij kim kim li lawm thiab os. Twb tsis tshua yuav nqaij noj thiab, noj zaub ntau xwb os. Ces kuv tus thaub ho mus ua zog tsam pob kws ces kuv ho hais tias ub laj laj mus, kuv mus saib saib ua tub yees tshuav ib qho no kuv yeej coj los ua saw zaub ces kuv ho los mus de kua txob, de kua txob es coj los hlais saw kuv qhov zaub kib os, kom noj qab zog. Cas yus yog hom ntoob es tseg tsis tau kua txob na lawm na. Muaj kua txob mas yus yeej noj tau mov me ntsis os, yog tsis muaj kua txob mas zoo li yus noj qab npaum cas los zoo li tsis hnov qab li os. Ces txob kua txob no nyob los peb qab tsib taug. De me ntsis saw. Kuv ces kuv li mov npau npau, npau npau ces ib pliag twb ua txhais os. Ces kuv los rau roj los hauv yias ces kuv ho yuav los muab zaub kib no rau ib qho ntsev los hauv, ces pov nqaij los hauv, pov cov nqaij kuv txhoov txhoov puag ta ib los hauv. Ces muab coj los do do li no kom nws sib thawv roj tag mas mam rau ib qho lub dis rau los hauv thiab rov qab muab do do li no dua. Hnub no kuv tub nkeeg kuv tsis tau taus kuv kib keb os, ces los muab kuv qhov zaub puag ta kuv txhem txhem coj los pov los hauv yias os. Ces rov qab muab nws do do na, do do kom nws sib thawv os. Nyob ces noj li no ces yus twb saib qab qab os, ces kuv los rau kua txob los hauv, rau zaub txhwb los hauv lauj. Rau zaub txhwb los hauv ces muab do do ces twb ua siav thiab os. Twb ua siav ces no yus muab keb tua lauj. Keb tua ces ua li no xwb os. Ces kuv los muab kuv li tais ntxuav na, muab kuv li tais ntxuav cia ib pliag kuv tus thaub mus ua zog los ces yuav rau mov los nws noj. Peb siv dej pog pem toj siab los deb deb os, lawv siv xuas lug thiab os. Tab sis mas thaum tu mas kuj mus kho nyuaj kawg thiab os. Tsis muaj ib qho chaw zoo ntxuav tais diav na, ntxuav li no ces yus yeej saib zoo tshaj plaws los hauv yus lub neej os. Dej los los hlob kawg os, dej los hlob hlob ces yus kuj siv tau tes thij kawg. Yus ua zaub ua mov ntxuav tais diav ntxuav lauj kaub los yus kuj siv dej tau xuas lug thiab os. Yog thaum yus tsis muaj dej, dej tu mas yus ua dab tsi los nyuaj tag li ho lawm. Tais diav no mas yog tsis muaj dej mas yog tais diav muaj muaj roj mas ntxuav mas ntxuav ntev loo os. Ho yog hais tias muaj muaj dej koj yeej rau xas lais ntau zog, koj ntxuav tsuag tsuag es muaj dej yaug tsuag tsuag mus mas tais diav mas huv si os. Yog tias Tais diam muaj muaj dej mas tsis tshua muaj dej mas ua koj ntxuav tais diam los yeej nyuaj kawg thiab os tsoom phooj ywg. Tab sis ho muaj dej ho siv xuas lug, ces kuv li mov siav na. Kuv li mov siav ces ib pliag kuv tus thaub los